Республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтермелле. Вӑл Атӑлҫи округӗн шайӗнчех пулӗ. Строительство ӗҫне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Михаил Бабич хакларӗ. Малалла тӗплӗнрех. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ корпуса кадетство проектпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл улттӑмӗш пулӗ. Вӗренмелли тата пурӑнмалли условисем вара пур ҫӗрте те пӗр пек. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, аталану уйрӑмӗ тата 150 ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. Строительство ӗҫне регион правительстви тӗрӗслесех тӑрать. Кадетсене тумтирпе тивӗҫтерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ӑна валли хыснаран 16 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кунта ӗнтӗ чи малтанах ытти регионсенчи кадет шкулӗсен пӗлӗвне шута илнӗ. Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ 400 яхӑн ачана йышӑнӗ. Вӗрентӳпе тренировкӑсем валли электронлӑ тир, футбол уйӗ, баскетбол вылямалли лапам тата пӑр керменӗ те тума палӑртнӑ. Тӗп хулари кадет корпусне ҫурла уйӑхӗнче хута ямалла. Строительство ӗҫӗсем икӗ эрне кая юлса пыраҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич подрядчиксене графикпе килӗшӳллӗн ӗҫлемеллине тата пахалӑха пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Ҫуркунне вара ҫуртсенче шалти ӗҫсене тума пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.